Hvor ind i april er ruk sang ni som ni på lige ind i linje, ind så vej til bælge væk ulle. Accident. Du må ikke rende den tarve nær BSF, game selling let, det kunne lue ind kara, kara accident na. Motor kalt du hilal ming lua, apuja. Sådan of la siam moi, en lal ram moi, jam pai rundt lang nia. Aizol, lampan pui tura boi pui mek an ni. Amma sæt du, og tung den anden lov sæt, tæn an på sig siam an ni. Hey, motor suni ya chhe khopa ama he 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 ta han so la la motor motor rem chang mai om la wazin pa khau deu zer kan ne ya he yen kwai zang khal a al reng awang khan champai ruan thlang lam mi ne ya ama hi a puya o